UKaunda ubaziwa kakhulu ngokuba ubaba woguquko lwase-Afrika. Wahola iZambia kusukela ngo-1964 kuya ku-1991. I-ANC ifuna ukumhlonipha ngokuthi wabamba iqhaza elikhulu khathi iNingizimu Afrika ilwela inkululeko. This is the beginning of the memorial services that we are going to hold as ANC and the people of South Africa, together with the embassy of the people of Zambia. Abanye abafundi bakuleli abebesekudingisweni emva komzabalazo wangoJune 1976 nabo bebezomhlonipha kule nkonzo yesikhumbuzo. I left the country after the 1976 student uprising. I had an opportunity to go via Zambia. We got a warm welcome from the Zambian people. Le nkonzo ibihambisana nemigomo ye-COVID-19 njengoba ibibanjelwe ngaphandle.